La Marche est un podcast fiction, focalisé sur l'intimité. À chaque nouvelle écoute, un nouveau témoignage. Vous êtes à Paris, vous ouvrez la porte de l'un de vos voisins, et lorsque son monologue se termine, vous fermez doucement la porte. La Marche, le soleil va revenir. L'être humain a un corps, un cœur, une tête. Mais nous sommes deux, composés de deux ensembles hétérogènes. Nous sommes deux, le pouvoir d'aimer et d'haïr, au point culminant d'une non-limite. L'âme parfois joue des tours, s'embarque dans la torpeur. L'âme se joue de moi, se transforme et enfin se dissout. Ne jamais être dans le no man's land, ne jamais être sur le méridien central. Brinque-baller d'un hémisphère à l'autre, du nord au sud, du cerveau gauche au cerveau droit. C'est vrai, il y a des nuits qui m'aspirent, qui me blessent, qui me violentent comme des coups dans le ventre. Mes organes en plomb coulent dans mon inconscient sans jamais parvenir à nager jusqu'à la surface. Il y a des nuits comme celle-ci, où ma tête est trop lourde et où mon cœur bat trop fort, comme devant le danger. Le sang noir gèle en moi jusqu'au lendemain, parfois même plusieurs lunes plus tard. Cette absurdité venue de nulle part s'étend en moi et me fige dans le néant, sans que je puisse rien y faire. J'ai mal au corps, un cri sourd, qui m'empêche de remuer le moindre membre. Le souffle de Saturne s'empare de moi, et à cet instant c'est l'impuissance. Je pourrais rester là, des heures, des nuits, des jours, focalisé sur ce gouffre, les yeux mi-clos, sans en avoir rien à foutre du temps qu'il fait. Mélancolie malade qui me dévore, il n'y a rien à faire, plus rien. Il n'y a qu'à attendre, sans un mot, que la vie se réinvente en moi. La patience se casse toujours à ce moment-là, me laisse mourir comme un feu mouillé. Et pourtant, la veille, la joie était mienne, uniquement mienne. J'étais si heureuse que mon être étouffait. J'ai hurlé la joie, je l'ai baisé, j'ai pleuré d'amour, tout était à moi. Mes vaisseaux prêts à exploser tellement la vie me donnait d'air, ce souffle incontrôlé. Quand l'amour se mêle à trop de tension, qui cristallise le corps, qui donne une énergie inépuisable, qui transcende un ensemble complexe des énergies terrestres concentrées en moi. Rien de plus ni de moins. J'étais plus forte que la foule, j'étais plus ambitieuse et vaillante que la mer. Contempler le temps, contempler sa joie, ces moments d'extase. Je souhaite, à chaque fois, sans espoir, qu'ils ne s'évanouissent pas. Les vaisseaux sanguins affluent, telle une foule en délire, me gonflent comme touchée par la grâce. Les mains se tendent et se plient dans les airs pour essayer de capturer cette ivresse, comme on voudrait manger l'espace. Ceux qui m'accompagnent dans ce cyclone abattent finalement ces moments déjà perdus, comme de simples châteaux de cartes. Ils arrêtent ce moment bref qui sera toujours trop court. Ils jettent inlassablement mon bonheur en fracas sur le sol. Ils me volent ce que j'ai tant de mal à garder. Avant que la pièce ne se vide, mon ivresse s'échappe, ma joie se meurt et à cet instant mon souffle me quitte. Sans pouvoir agir, pas de cri, la seule pensée, n'arrêtez rien, recommencez, ensemble reprenons. Le rythme ne doit pas perdre de sa cadence et déjà la pièce s'est vidée. Puis, j'ai peur, car le mal n'est pas loin. D'avoir trop ri, d'avoir trop aimé, d'avoir tant joui, de m'être trop livré, moment solitaire. Le temps se charge de faire basculer mon humeur. Il est déjà trop tard. Je tremble pour la suite. L'enfer s'invite en moi et je l'attendais. Ce retour face à soi, ce moment de silence comme un coup de pied au cul qui fatigue, l'âme vacille et perd tout ce qu'elle a touché du bout des doigts. Elle le rejette. Les beaux mots s'effacent comme de la craie sur laquelle on souffle. Je suis le jouet de sentiments radicalement opposés sur lesquels je n'ai pas de vecteur de force, pour lesquels je ne suis rien. C'est le saut de l'ange, le saut du désamour, de soi, des autres, en vouloir à ceux qui nous ont tout donné, puis tout volé. Ceux qui ne sont plus là quand le réveil frappe, saut de joie, chute, la vie me nourrit puis me claque, bipolaire, biparcours, un qui élève, l'autre qui abat. Et ce même schéma qui accompagne tant de jours et tant de nuits, comme une spirale interminable, ce grand 8 qui nous anime et qui, comme Pac-Man, nous bouffe les organes. Régulé tant bien que mal par les psychotropes, que je dégueule l'impuissance de trop aimer.